Байқа әркес ұмытпа, барма ойсыз қылыққа, лөкті әбден абайла, ашық па әлде сынық па, ойнаймын деп байқамай, түсіп кетпе құдыққа. Баспасаңшы, сүкетсен қайтесің? Ой, қойшы, кім айтты, түспеймін. Баспасаңшы, сүкетсен қайтесің? Ой, қойшы, кім айтты, түспеймін. Неге сонша сенімдісің? Ашық тұрған люкке шында да сұқалу мүмкін ғой. Ашық қалса дейсің бе, оны кім ашық қалдырып кетеді кін? Трубаларды жөндейтін ағайлар жөндіп болғаннан кейін люкті ашық қалдырып кетсе, сөзінде кетесің ғой. Мен солай теледидардан көргем, бір аға келе жатады да, сонда люкқа түсіп кетеді. Судан бері осындай люктарға жақындамайтын болдым. Шынымен де құлыққа түсіп бір жерімді сындырып алсам ше, үйде жатып ішім пысады ғой, одан да бұл жерден аулақ жүрейік, кеттік. Кеттік.